antara sunnah-sunnah Nabi yang begitu banyak adalah ngorban kance sembahyang Idul Adha, hukumnya sunat. Ngorban nike bersifat sunnah kifayah, sembahyang Idul Adha bersifat sunnah ainiyah. Sembahyang hari raya Idul Adha sunnah ainiyah. Ape kenen? Selapuq tesuruq gaweq. Neq lingsir, neq bajang, neq haji maupun ndeqne haji, neq semet, neq baok, silaq tesuruq tegaweq sembahyang Idul Adha, ndeq tebau tewakilan. Namanya sunnah ainiyah. Ngorban sunnah kifayah, mbe kenen? Sopoq bale lime dengan, sekeq doang gaweq setaun, saq empatne terekeng maraq dengan begawean leq taun nenu. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، alhamdulillah, tiang pelungguh sami tetep wajib bersyukur tipaq Allah atas nikmatnya saq sampe mangkin masih tesaduq tepercayaq isiq Allah untuk terimaq nikmat-nikmat nike. Lamun wah engkah tesaduq, lamun wah engkah tepercayaq isiq Allah, nah, datenglah ajal. Ndaraq tadah alias teq mati. Dari itulah, leq sise umur, kesempatan emas bagi tiang pelungguh sami untuk membenahi diri, mempersiapkan diri menghadapi kematian, menghadapi yang namanya idup karing sekali maraq unin dengan toaq. Tentu mangkin adalah bulan Zulkaidah, Zulkaadah. Karing semendaq bulan Zulhijjah, karing semendaq teq raye, karing semendaq teq rayaan hari korban. Araq inaq-inaq, araq bapaq-bapaq beketuan, araq bije jari-bije jari pelungguh beketuan, ape hukum tengorban? Kelueqan dengan, kelueqan jamaah paran neq ngorban no hukum sunat sekali seumur idup. Ndeq meno. Korban nike tesunatan bilang taun. Maraq entan saq tesunatan sembahyang Hari Raya Idul Adha sekali setaun, maraq nike endah entan tesunatan ngorban bilang taun. Karena unin dengan ilmu nahu, karena menggunakan wau huruf ataf bimakna mutlaqul jam'i. Leq Al-Qur'an, "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli wanhar. Sengaq saq kadu wau no. Fasalli, sembahyang, pade sembahyang Hari Raya Idul Adha, wa. Ape kenen wa? Kance. Har, ngorban. Nah, yang namanya bimakna mutlaqul jam'i adalah harus bareng. Mben teraye, mben ngorban. Syukur hukum dengan ngorban no bersifat sunnah kifayah. Misale sopoq bale kance lime, oh, taun ene bapaq, taun lemaq inaq, taun lemaq anak saq paling beleq, terus sampe lime. Berarti terekeng saq lime dengan ne bilang taun ngorban. Laguq lamun sekali seumur idup, ya mauq siq pahale endah, cume secara hukum ugame. Secara syariatnya, secara hukum pekihnya, bahwa yang namanya ngorban nike teanjuran tegaweqn bilang taun maraq entan saq gaweq sembahyang Hari Raya Idul Adha. Napi sebab tiang matur nike, adin pelungguh ndaq base uwah kite laeq, sendeqman lalo haji no buke ngorban. Laeq piran jage. Padahal hukum neno adalah bilang taun. Laguq mangkin saq maraq baruq nontan. Misal teq kance lime, Nah, nani inan, lemaq bapaq terus beganti-ganti bilang taun. Itulah secara hukum agamanya. Ndan pelungguh paran Allah Ta'ala kanggoq jangan, kanggoq sampi, kanggoq bembeq, japaqn Allah Ta'ala bembeq. Japaqn Allah Ta'ala sampi, pelungguh-pelungguh doang lueq ndeq kanggoq bembeq. Adin sampi doang. Apa sebab? Karena kolesterol, karena genit, karena darah tinggi, karena penyakit, macam alasan. Bu apa lagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nganjeng sekediq, nggih. Laguq pelungguh mendah ndaq de paran searan sunat no ngorban doang. Teq ngaji kadu kursi, sunat endah hukum nenu. Nggih? Kadu semene endah sunat. Lueq pegawean sunat, kadu kecopong putiq, sunat. Laguq lamun Indonesia, kecopong putiq no pakaian haji nin paran, nggih. Ndin pakaian dengan haji kecopong putiq. Ndin pakaian dengan haji yang namanya kadu jubah, pakaian dengan beriman, dengan bertakwa. Karena sunat. Tangkung putiq maraq niki sunat. Ndin pakaian dengan wah haji doang atau pakaian dengan tuan guru doang. Ndin pakaian dengan Arab bae saq tian 2 bulan, 3 bulan, ndeq. Ini hukum, nggih. Niki hukum agamanya karena Rasul sallallahu alaihi wasallam tejelasan tiang pelungguh adalah afdalu siyabikumul biyad. Tangkung saq teq kadu, pakaian saq teq kadu, kecopong saq teq kadu, sor pakaian saq teq kadu, londong saq teq kadu adalah saq putiq. Iyalah saq paling solah. Adeq tetep enget mate li. Lamun kadu apa namanya ini? Batik-batik, masya Allah. Gaya ni dap sekediq, nggih. Anu, bajangan, ndeq saq kene gaya lalu, nggih. Nah, bajangan idap sekediq lamun tekadu batik, kadu-kadu apa aran pakaian-pakaian saq mangkin nike. Akan tetapi, mau batik, mau jaket, mau apa pun, kereng, londong, adalah saq paling afdol, adeqn saq warna putiq. Sai manikan, sai ajah maraq nike, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai tesuruh kadu pakaian putiq, kecopong putiq, selondong putiq, segale-gale putiq isiq Nabi, umat. Apa saq wah haji doang tesuruh? Ndeq, selapuq tesilaq. Temanikan isiq Deside Nabi. Nah, copong putiq niat amalan sunat. Pelungguh kadu cincin ali-ali maraq tiang dakaq saq lengeq-lengeq niat amalan sunnah. Kalung sorban maraq niki niat amalan sunnah. Pelungguh saq anyam semet niat amalan sunat. Sai semet, lueq semet tadi. Niat amalan sunat, ni semet bun anyam, adeq sereman ruen suni. Mbah salaq niat tuah no. Nggih, pelungguh bedoe baok maraq tiang suat duat niat amalkan sun. Pelungguh saq kadu tangkung putiq niat amalkan sunat. Aneh lueq lalo sunnah no. Lueq, lueq, lueq pegawean saq aran sunat. Pelungguh mandiq sanditman berangkat niat amalkan sunat. Ndaq de paran mandiq sunat hari raya Idul Fitri, Idul Adha, bejumat doang. Setiap de dateng jok masjid, sembahyang berjamaah, hadiri pengajian, tesunatan tegawen saq aran mandiq sunat. Napi te niat? Niat mandiq sunat karena Allah wah. Sengaje engke mandiq sunat pengajian karena Allah, ndaraq saq manu. Sengaje engke mandiq maulid mi'raj, ndaraq saq kene. Niat hanya mandiq sunat. Nah, nike Bapak Ibu, agar pelungguh wikan. Nah, meno endah apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pidato piran-piran, ngaji piran-piran, pidato Deside Nabi, mesti melinggih, mesti berada di tempat yang lebih tinggi, yang pelungguh kenal dengan nama mimbar. Ni aran mimbar. Tersebut oleh hadis, "Ma baina baiti wa mimbari." No, mimbar tersebut isiq Nabi. "Ma baina baiti," taoq takaq antare balengke. Ye kenen baiti. "Wa mimbari," kance mimbar, saq taoq kebace khotbah. Raudatun min riyadil jannah. Ruen doang dunie laguq hakikat surge teparan tanaq Raudah eleq Madinah Al Munawwarah. Sunat dan maraq niki. Laguq di taun ote nani lamun te toq keremong tangkung tebareh. Nggih. Nah, insyaallah lemaq. Nah, wayah jari masjid, solah masjid dakat saq bedoe kursi, dakat saq bedoe meje, dakat saq bedoe taoq khusus, ya silahkan. Laguq niat amalkan sunnah Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pelungguh peleng kungkuq, niat amalkan sunat. Pelungguh mame-mame saq begunting, niat amalkan sunat. Ibu-ibu pelungguh anyam bulu, niat amalkan sunnah. Aneh lueq laloq wah sunnah nike. Nah, di antara sunnah-sunnah Nabi yang begitu banyak adalah ngorban kance sembahyang Idul Adha, hukumnya sunat. Ngorban nike bersifat sunnah kifayah, sembahyang Idul Adha bersifat sunnah ainiyah. Nah, beda sunat. Sembahyang Hari Raya Idul Adha sunnah ainiyah, ape kenen? Selapuq tesuruq gaweq. Neq lingsir, neq bajang, neq haji maupun ndeq haji, neq semet, neq baok, silaq tesuruq tegaweq sembahyang Idul Adha, ndeq tebau tewakilan. Namanya sunnah ainiyah. Ngorban sunnah kifayah, mbe kenen? Sopoq bale lime dengan, sekeq doang gaweq setaun, saq empat ni terekeng maraq dengan begawean leq taun nenu. Araq kifayahin te. Ye namanya sunnah kifayah. Laguq lamun sembahyang Hari Raya Idul Adha, ndin bau suruq kamu betati aluh kamu, saq solah tangkung anak, ndeq semelalo aku jani. Kecopong kedik man mauq meli. Ah, pelih denu. Nggih. Neq solah ge kecopong, neq baru jage tangkung londong, tetep tesunatan untuk hadir gaweq sembahyang Hari Raya Idul Adha. Ape sunat baru tangkung? Sunat. Sunat doang silaq. Bilang te dateng jok masjid, lebih-lebih jelo Jumat. Pokok dateng jok masjid doang sunat tekadu saq paling solah, sabut paling tunah. Napi manik Allah, napi perintah Allah Ta'ala leq Al-Qur'an, "Khudzu zinatakum inda kulli masjid." Piran-pirang dedateng jok masjid, manik Allah, perintah Allah, "Khudzu zinatakum," kadu perhiasan tangkung kereng londong saq paling solah, saq kance but paling tunah. Berembe bapak-bapak, ibu-ibu, pelungguh kadu tangkung saq paling tunah, mangkin ate berembe ni. Aron ndeq ruen nggih. Separo, mukenahan saq baru jetu, sebuk ne to lemari. Kecopong saq baru lemaq, ansuk lemaq telu kadu ye telalu begawe. Begawe. Lebaran piran jage lamun bau umur sampai lebaran. Nggih. Piran tetemanikan isiq Allah, inda kulli masjid, bilang tedateng tame tipaq masjid. Laguq ie masjid kelenge, solah lengen masjid pade doang, ngire zaman Nabi ndeq maraq niki model masjid. Napi jari apahan pelepah kurme? No, abang-abangan, jage basen ite jaq. Ape aran mah daun-daun kurme teulat, kelansah. Ye, tekelah. No masih nuntung. Terkadang sahabat ndaraq apa, silaq sembahyang sujud eleq Masjid Nabawi, iring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun Deside Nabi, napi kadu, nah maraq niki. Saq araq corat-corat niki. Nah, ie lepas meneq jaq sunat ndaq mulus selalu, nggih. Apa namanya ni, sorban atau sal, araq corat-corat kiriman langan Yaman. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tekiriman si Rajaan Najasyi juga, tekiriman Deside Nabi, sehingge warne sorban sejadah Deside Nabi adalah saq araq corat-corat. Ye, jari apah Deside Nabi. Sahabat-sahabat saq lain Nabi, araq saq kelabang, araq saq ndaraq, langsung sujud eleq tanaq Madinah, tanaq Raudah, saq araq eleq Masjid Nabawi. Masya Allah, pelungguh pakeq permadani, Alhamdulillah pelungguh beduit sejadah. Alhamdulillah maraq niki taoq pelungguh luar biasa. Lamun teq bandingan kance zaman Nabi jaoq, jaoq langit, jaoq gumi. Ndaraq kipas angin zaman Nabi, pelungguh mangkin masyaallah. Kipas tekesolah, nggih. Taoq takah melinggih bagus, ngulu karing teq ngulu, meneq karing teq meneq, melinggih bersih, nyaman, adem, dames seperti niki. Lamun leq zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam, masjid ndeq beratep silaq, kelepuk lauq daye timuq bat leman dateng kelepuk. Sehingga napi buktin Masjid Nabawi, masjid Deside Nabi laeq bekelepuk? Buktin adalah terjadi pada diri Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Diceritakan dalam hadis bahwa sopoq waktu Sayyidina Ali, basen tiang pelungguh, adalah araq permasalahan kance sebiniqan Siti Fatimah. Karena Sayyidina Ali sadar, Sayyidina Ali ngerti bahwa sebiniqan Fatimah adalah bije putrin Deside Nabi, ndeqn maiq idap neq sakitan ate angen. "Fatimatu bid'atun minni," sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fatimah ni adalah darah daging. Maraq nike pengendike. Ie sin engat siq Sayyidina Ali. Napi pun permasalahan, Sayyidina Ali ngalah. Ndaq saq sampe tersinggung sakit ate angen perasaan bije putrin Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam saq aran Siti Fatimah, ndeqn Pastimah. Pelungguh-pelungguh saq beselakar. Selakar, serakal. Asyraqal. Nah, ie langan tebait serakal. Laguq araq jaq elaq toaq. Ie but tebalaq siq dengan toaq laeq ndaq ngodot tatiq keras elaq melaun munin ya. Buktin adalah ndeqn tao kene asyraqal, serakal. Asyraqal badru alaina fakhtafat minhul buduru misla husnika ma ra'aina qattu ya wajha sururi. Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Itulah ie leman tebait kata-kata serakal. Karena asyraqal badru alaina, oh, nampak Nur Muhammad. Nur Muhammad nikelah yang asyraq, sakenen asyraq nike araq kan waktu syuruq. Waktu ngempuk jelo lamun base Sasak. Ielah entan tegambaran nurnya Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq dateng leman Mekah menuju ke Madinah Al-Munawwarah pada waktu hijrah nike. Asyraq, ibarat napi, jelo saq ngempuk yang akan menyinari leah bangket pelungguh sami. Lebih leman nikelah datengnya Deside Nabi, hijrahnya Deside Nabi leman Mekah tipaq Madinah, ielah entan ate angen Muha Ansor saq araq eleq Madinah mendapatkan pancaran nur Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maraq unin pelungguh tecerita waktu Maulid, kana nuruhu sallallahu alaihi wasallam yatala'la'u sana. Nur Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tatkala lahir, teperanakan, teenjen isiq inaqn saq aran Siti Aminah, nur cahaya nike menah tenang tandur menyebar ke semua penjuru dunia sanah setaun. Setaun dunia nike tesinari, diterangi oleh nur Nabi besar kita, Nabi Muhammad. Masya Allah, luar biasa, Bapak Ibu. Apabila eleq jasad, eleq ragen pelungguh-pelungguh disinari isiq nur Deside Nabi, ime, naen, pendengahan, penyerminan, edung, ucapan, otomatis adalah sesuai, saq neq gaweq adalah napi saq teridai isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye ciri tande. Ciri tande Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam menah. Pelungguh tao jagaq pelihara nur Deside Nabi saq araq eleq rage jasad awak te. Saq teboye siq penenteng, saq teambuq siq edung, saq tegaweq siq selapuq awak te adalah pegawean-pegawean saq teredaq teisiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun kentok sabun dengah siq kentok, sabun serminan siq penenteng, sabun demak isiq ime, saq tipaq naen nike adalah pegawean-pegawean taoq takaq, taoq takaq, pendengahan saq tedengah adalah saq temurkain isiq Deside Allah, ciri tande Nur Muhammad saq araq eleq jasad tiang pelungguh peteng dendeng. Ibarat eleq masjid atau leq montong tangi nike mangkin, lamun peteng dendeng sopoq-sopoq ndaraq dilah nyale. Leq dalem masjid nike peteng dendeng ndaraq dilah jamaah sami. Entep-entep pun ndaraq. Ini-ini tembok saq momot, teken saq momot but lagar. Angkaq lagar, karena ndaraq nur, ndaraq cahaye, ndaraq dilah, sehingga ndaraq napi-napi pelungguh serminan boye, tembok momot but lagar, longkang iniq nie lait teriq, karena ndak ada nur dan tidak ada cahaya. Meno endah eleq rage, meno endah leq jasad tiang pelungguh sami, apabila Nur Muhammad nike peteng dendeng, naen teabot nojok masjid, kentok teabot dengah azan, beweh teabot ucap Allah, penenteng tebales boye masjid, boye Quran, dan seterusnya. Kenapa? Karena nur saq araq eleq jasad nike peteng dendeng. Nur Muhammad nikelah yang merupakan pancaran nur leman Ruhullah. Wih, dengan ngaji toqan sekenya, bingungan pelungguh. Naoq ngorban mah julu aneh, nggih. Nah, kita kembalikan bahwa eleq Masjid Nabawi, Bapak Ibu, eleq Masjid Nabawi tedaitlah Sayyidina Ali nyengken melenggeq. Tindoq Sayyidina Ali, rehat Sayyidina Ali leq Masjid Nabawi. Napi permasalahannya? Araq permasalahan kance sebiniqan. No tatajah siq Sayyidina Ali, bapak-bapak. Lamun nyenger-nyenger pelungguh leq masjid, wah leq nyenger silaq. Ndaq nyenger jok bale ne balu. Tambah masailah nike jamaah. Samule masak kandoq goyo ne masak kandoq, ini nie milu lalo telang jok bale ni. Yo, jari masalah. Teq merariq malik, utang saq laeq, doang tesandaqan bangket isiq amaq ndeqman bau tebus. Bangket tesandaqan, ye but bau selese merariq. Ndeqman bau tetebus gare-gare bangket kodeq. Malik tepite bangket kodeq, ape tesandaq malik, kubur papuq tesandaq. Ie unin temikir silaq mikir. Nah, cara paling aman, teikuti ilmu Sayyidina, berembetan Sayyidina Ali. Lamun araq masailah kance sebiniqan, mbe lain nyenger? Masjid Nabawi tindoq, te Masjid Nabawi araq menontan. Ndaraq. Ndaraq bau amalan. Soal lamun te bertahan momot tetu jaq bareh bahaye doang no bareh. Init ndeq tao tahan di sakit kentok te bedengah, mben tuah lapah, mben tuah lelah, malik te tomeh silaq julu. Nggih, araq anteq masjid Allahu Akbar sembahyang duha. Leq masjid taoq sembahyang bace surat Al-Waqiah telu kali, adeq lancar rezeki pelungguh. Biasen saq aran nine, bapak-bapak ni, Nggih, pelungguh-pelungguh adik dewikan atau adik-adik saq masih bajang atau baruq besenine sekeq, beranak sekeq meno. Baruq pelungguh besenine, beranak sekeq, sekeq due ndeq teman pengalaman laloq. Saq aran dengan inoq no ye but ngomeh meno mene biasen adalah masailah kepeng, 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 isiq teq teperiapan. Sebenar kan pelungguh ibu-ibu but kanggoq kepeng, sai siq pikiran? Semame, anak jari siq pikiran. Laguq ite saq mame wah silaq ndeq tuah pikiran anu. Aran te doang due otak, laguq ndeq tuah pikiran kemele senine. Kalah di senine, sekeq otak nine, laguq masya Allah, isin otak nane anak, semame, keluarge lain isin otak dengan ndeqman pikiran inaq, ndeqman pikiran adiq, ndeqman pikiran keluarge. No si hebat saq aran otak ni. Masya Allah, ye bun istilah dengan toaq lamun bedoe anak nine jaq taun doang, araq doang, tan seboqan tejari amaq. Araq doang, ye sehebat dengan nine, padahal sekeq otak. Lamun pelungguh aran doang due otak laguq mas. Ndeq tuah berpikir maraq men. Araq meno. Makanya, pelungguh adeq ngerti, pelungguh adeq sadar, pelungguh adeq paham mangkin bahwa apabila epen baleq teno ngamuk ngasen dan tenang ate angen ngomeh ngenyang, ye wah ceritande neno. Pelungguh ndeq tuah beng ke? Ndeq, Tuan Guru, tetep kebeng kepeng, bilang jelo 100, wi buk belian emas 5 gram setenge, montor buk kebaitan, laguq ngerumun doang masih, berembe jari neno, enget dengan nine due beweh. Nine due beweh. Kan meno, oke? Auli adeq pade bakat, nah nini. Ngomeh, ngomeh, ngomeh beweh atas, sompel beweh bawaqan. Selesai permasalahan. Ya, jari no. Aman dunia, aman ahe. Ni belayat doang gaweq bilang jelo, belayat bilang jelo, zikir bilang jelo, tukaq dengan mate, bu tukaq dengan idup jaq piran ite tukaq dengan. Wajar ngomeh, wajar ndeq kenaq ate angen pikiran. Nah, jadi maknanya bahwa eleq idup te niki, Bapak Ibu, adalah perlu yang namanya pengertian. Senine sakit, pelungguh saq mame bedoe pengertian, aoq aneh pelinggih jaring kari nyapu. Pelinggih piaqan diriq teku kupi. Ketimbang te pete pembantu kan ndaraq kepeng te silaq. Silaq lamun mampu pete pembantu, silahkan. Gaji pembantunya sejute bilang bulan, silahkan, semakin bagus. Laguq lamun ndaraq jaq tengalahan. Senine nyengken ngidam sakit, sebiniqan pelungguh nyengken betian beleq, sebiniqan pelungguh nyengken nganak kodeq silaq. Ngalahan ite saq mame rumuq di mane-mane, saq popoq diriq tangkong, mane-mane tepiaqan diriq tekupi, rumuq diriq wah silaq. Karena itulah ciri tanden semame pengertian, tengerti jari saq aran dengan saq aran kandoq, wah kurang sien, wah maiq, biase periapan aran nggih. Ndeq niniq tetep laloq rasen, harus jari semame pengertian. Kan aman tejari. Demikian juga pelungguh mangkin selakian pelungguh iniq lalo base mangkin selingkuh base mangkin. Iniq noton berangen, noton panggung angen, pelungguh harus pengerti. Selakian pelungguh melen merariq malik, pelungguh harus pengerti. Kan aman tejari leq dunie ni. Nggih. Aman telah jari leq daun dunie. Itulah pentingnya yang namanya pengertian. Lamun ndeq bedoe pengertian jaq silaq, ndeq niniq tenang idup eleq baun dunie. Araq dengan ndeq kewat, araq dengan pitenah, araq dengan eur, silaq pengertian. Oh, salaq loq angen, jage kaye semeton ketie gare-gare ndeq mauq daging korban. Wi, maklumin, namanya pengertian. Kan maraq nike, jangan pelungguh, istilahnya mangkin adalah terlalu melayani, jangan diladeni. Lebih baik kita pakai pengerti. Jamaah pengajian yang dirahmati Allah. Nikelah yang terjadi pada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, nyengar Sayyidina Ali, mbe lain nyengar masjid. Itulah cara paling bagus, cara paling afdal, dateng masjid sembahyang hajat, sembahyang duha, sembahyang hajat. Ya Allah, senine bun ngomeh karena kurang kepeng ke, ya Allah. Mbe tande ngomeh? Allah, kesembahyang sunat hajat adeq lueq kepeng bar. Setelah baca napi sembahyang sunat duha, silakan baca Yasin telu kali. Niat ke baca Yasin adeq ngelek rezeki. Al-Fatihah, Yasin sampai tutuq telu kali. Malik baca napi? Baca surat Al-Waqiah, adeq rezeki temaraq ujan. Al-Fatihah. Insya Allah, cara seperti nike permasalahan yang ada di rumah tangga pelungguh, khususnya masalah harta benda kepeng benang, gen tetican akan diberikan jalan oleh Allah Subhanahu. Lelah tebaca Yasin, lelah tebaca Waqiah, kanggo oneq-oneq tedem tebareh. Tedem, aman. Datanglah Rasul sallallahu alaihi wasallam. "Qum ya Aba Turab." Tuis, eh, amaq kelepuk. Ie unin tempuh Sayyidina Ali isiq Deside na. "Qum ya Aba Turab." Tuis, eh, dengan saq awak penoq siq kelepuk. Ternyata rapet-rapet Deside Nabi, Bu, menantu Sayyidina Ali. Ie bun Sayyidina Ali nes cemoh, bahagie, tempuh kene Abu Turab, ie amaq kelepuk. Karena gara-gara nike. Nah, leman hadis nike menandakan bahwa Masjid Nabawi adalah berdebu. Pelungguh tindoq te masjid tangi silaq sejelo semalem, ndeq te bekelepuk-bekelepuk bae no. Karena masya Allah, sana tembok, sini tembok, aman. Laguq lamun Masjid Nabawi zaman dulu, keadaannya seperti nike, berdebu, buktinya adalah cerita yang terjadi pada diri Sayyidina Ali, yaitu menantunya Rasul sallallahu alaihi wasallam, saq bejangkep kance sebinian, seputri bijen Deside Nabi saq aran Siti Fatimah. Enggaq-enggaq saq paling mirip leman ujung rambut sampai ujung kaki kance Deside Nabi, itulah Siti Fatimah. Cuma enggaq nine doang wah silaq. Enggaq ndeq pade no, nine no doang. Model bulun polak aiq, model edong, model alis, sampai ujung kaki mirip kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun Sayyidina Hasan saq mirip kance Nabi, leman atas poset tipaq atas. Leman ulun, leman bulun sampai poset mirip kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lamun Sayyidina Husain mirip kance niniqn, leman poset sampai bawaq, sampai naen, sampai cokor, paden sepeleng Hasan kance Husain. Hasan mauq atas, Husain mauq bawaq. Saq selapuqn mauq Siti Fatimah, laguq enggaq-enggaqan nyalaq saq nine doang. Itulah sejarah yang dijelaskan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullah dalam Syama'il Muhammadiyahnya. Mirip. Pas yen wah 6 bulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninggal dunia, Siti Fatimah milu ninggal dunia. Ye ninggal mamin Siti Fatimah, Deside Nabi ninggal, saq aran Siti Fatimah ndeqn tao tindoq tedem. Isiq kangen tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ndeqn tao mangan ngenem, base kasar silaq, ndeqn tao kelor aiq, apalagi nasi. Isiq cinte, isiq kangen tipaq Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bertahan idup sampai 6 taun. Ah, 6 bulan. 6 bulan. Ndeq 6 taun, 6 bulan bertahan. Karena mano baruq nike, tindoq tedem ndeq tao jaq silaq. Benasi enem aiq ndeq tao jaq silaq. Nggih. Akhirnya meninggal Siti Fatimah. Itulah mahabbah yang luar biasa. Cinte kangen saq ndeqn bau tecerite isiq uni, ndeqn bau tecerite isiq ucapan maupun tulisan, yang namanya mahabbah, cinta kangennya Siti Fatimah. Ndaraq maraq nike nggih. Pelungguh-pelungguh tebilin ninggal siq inaq rindu, sedih de ibu-ibu. Paling telu jelo, sejelo. Hebat, luar biasa wah no nggih. Lamun wah tame kubur, paling toq nangis yen tebait umur doang. Yen wah tumeman leq masjid, innalillah, ninggal ne, leq aru ne temakaman, leq jam semene, wih, lueq dengan dateng jauq pelangar, telang sedih deh. Telang susah deh. Berarti cinte kangen tenike luntur isiq beras pelangar. Tapi kalau Siti Fatimah, tidak ada yang bisa menghobati cinta kangen Siti Fatimah selain isin bedait kance mamiqn, yaitu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mbe langan bau bedait kance mamiqn, satu-satunya jalan melalui pintu kematian. Ninggal, bedaitlah kance Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita kembali. Nikelah hukum yang namanya korban, nggih, bahwa hukumnya sunnah kifayah. Sementara lamun sembahyang Idul Adha sunnah ainiyah. Karing teq tugu jelon doang, saq utame mangkin karena ngorban nike membutuhkan waktu, membutuhkan dana, membutuhkan persiapan, sekire pelungguh mampu, sehingga sekire pelungguh berhajat, silahkan pelungguh musyawarahkan dengan istri pelungguh, dengan selakian pelungguh. Berembe andin teq ngorban lemaq. Ape teq korban? Bembeq doang. Aye wah neh, kamu sai nani yaq ngorban? Side uwah, ite uwah, sai nani bijen te saq telu ne. Saq nomor sekeq, nomor due, aneh saq nomor telu, tie be pejulu aneh. Ya berembe tadan? Ye sakit-sakitan. Ndaq-ndaq, ndeq bau umur nanak saq kodeq ne kaye. Aneh ye be pejulu aneh. Silahkan pelungguh musyawarahkan. Tergantung situasi dan kondisi. Pelungguhlah yang paling tahu. Apabila keadaan pelungguh tidak mengizinkan, silahkan. Aneh lemaq be aneh. Taun mangkin jakan ye ruen situasi kondisi. Bijem lemaq neq tame kuliah. Malik sopoq neq tamat kuliah melen merariq. Malik sopoq melen sekolah jok Mataram. Lalu nene butuh 30, 40 ne. Bu kepeng tene mangge-mangge nene. Silahkan. Tergantung hasil pleno. Tergantung hasil musyawarah mupakat pelungguh kance sekeluarge sebinian pelungguh. Nah, itulah benarnya, apa namanya, perlunya yang namanya wasyawirhum fil amr. Napi sekecil napi pun permasalahan nike, silahkan musyawarahkan. Ndaq tengorban semele-mele, tidak ada salahnya musyawarah dengan istri. Tidak ada salahnya pelungguh bermusyawarah dengan suami, karena musyawarah nike perintah Allah leq Quran endah. Ye saq girang telalean. Paran perintah Allah leq Quran no sembahyang doang, bejumat doang, puase doang, haji umrah doang, musyawarah pun, mupakat pun, endeng pendapat senine semame keluarge jamaah pun perintah Allah. No. Ndeq saran perintah Allah sembahyang doang, musyawarah teperintah langsung isiq Allah Taala leq Al-Quran, wasyawirhum fil amri. Sekecil apapun permasalahan kalian, wasyawirhum, adeq pade musyawarahan. Adeq ndaq pade saling salahan. Adeq saq gaweq pegawean nike dengan penuh ketulusan dan keikhlasan. Ye but tesuruq musyawarah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sering tiang sampaikan masalah musyawarah atau mupakat dari rumah tangga terus tahap yang lebih tinggi sampai napi pun profesi, napi pun teq jari, kita biasakan diri yang namanya musyawarah dan mupakat. Andin teq jari ustad, andin teq jari tuan guru, jari pimpinan misal. Tetep adeq endeng pendapat tipaq semeton jari. Sai teperintah siq Allah Taala musyawarah? Nabi. Araq dengan hebatan kance Nabi? Kan ndaraq. Araq rapetan kance tipaq Allah Taala kance Nabi? Ndaraq. Laguq dakaq maraq nike kehebat Nabi, ndeqn bau tebandingan kance para sahabat, tetep teperintah isiq Allah, wasyawirhum. Endeng pendapat jok sahabat-sahabat saq lain Muhammad. Bu tiang pelungguh baruq te jari ustad misal, baruq te jari sugih misal, te semele-mele, berarti langgar te larangan, perintah, berarti ndeq pati Allah, maraq entan saq pelungguh tinggalan sembahyang, seolah-olah meno. Sembahyang perintah Allah tinggalan te, berarti pelungguh tinggalan perintah Allah. Musawarah perintah Allah, laguq ndeq te musawarah, berarti pelungguh tinggalan endah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hal-hal seperti nike, hal saq biase, hal saq sederhane, tapi manfaatnya luar biase, adeq saq ndaq saling salahan lemaq muri. Kita kembali kepada korban maupun yang namanya napi, sembahyang Idul Adha, masalah kaifiatnya, cara-caranya, insya Allah pelungguh inget. Leq rekaat pertame, pituq kali takbir, berarti baluq kance takbiratul ihram. Leq rekaat kedue, lime kali te takbir, lime kali te angkat ime. Lamun leq rekaat pertame, pituq, berarti baluq kance takbiratul ihram. Allah, aku sembahyang sunat hari raya korban due rekaat turut imam bar. Ndeqman terekeng sekeq nu. Kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Bace doa istiftah, bace doa kabiran. Atau baun tegentiq isiq tasbih langsung. Subhanallah, aku sembahyang sunat hari raya korban due rekaat turut imam karena Allah bar. Baut langsung bace tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Pade kenen, pade pahale, pade hukum kance bace kabiran. Nah, baruq berekeng sekeq. Allahu akbar. Sekeq. Ce tasbih malik. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ye engkah hapal? Ye wah. Ande te camut bae tetep nesah. Allahu akbar, dakuq. Allahu akbar, dakuq. Ndaq saq sampe dakuq lalo. Debace napi sabut dait wasilah. Ande subhanallah, ye wah subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ye be ucaq aci no, sampe imam takbir mah. Ndaq sampe dakuq pokokne neh dalem semua sembahyang. Taun biase lueq dengan dakuq papah sembahyang jenazah. Lueq dakuq ruen nggih. Ndeq ndait menteren. Ndeq ndait doen. Bace napi sabut dait. Bace napi but dait. Taun biase beloq kan, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu." Pelungguh sepeleng ekah tapa. Dendeq tedoq. Lah, ulangan malik. "Allahummaghfir lahu warhamhu." Enggak neke hapal. Iye wah ulang sampe takbir dengan. "Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir lahu warhamhu." Terus. Ndaq beleq longkat. Cerite am siq kanan ulang. Adeq ceket dari dengan bodo endah nggih. Ndeq taoq diriq bodo lah kebeleq ongkat. Tedoq-tedoq terjadi dengan bodo nggih. Allahummaghfir lahu. Enggak modal. Allahummaghfir lahu warhamhu. Allahummaghfir lahu. Terus sampe Allahu Akbar unin imam, baru Allahu Akbar. Allahumma la tahrimna ajrahu. Lueq ndeq apal neno. Ape sabut dait? Rabbana atina fid dunya hasanah. Kodeq-kodeq laguq ongkat. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar. Allahumma salli. Ape sabut dait? Subhanallah. Astaghfirullah. Terserah pelungguh. Baun doang. Asalkan ndaq tejari dengan dakuq. Iye konsep itu aja. Nggih. Akan tetapi, secara hukumnya, bahwa taoqn sunat beloq endah sebenar eleq takbir keempat. Jarang teamalan niki leq sembahyang jenazah. Enggak taoqn beloq ketelu doang. Leq empat sebenar harus beloqan saq keempat kance ketelu. Ye entan tesunatang. Laguq no, enggak modal. Allahumma la tahrimna ajrahu, wa la taftinna ba'dahu, waghfir lana wa lahu, wa li ikhwanina allazina sabaquna bil, enggak jari modal. Ndaq apa-apa pelungguh adeq saq beloqan mangkin romboq nisi. Allahumma a'tiq riqabana wa riqabahu minan nar. Allahumma ajirna wa iyyahu minan nar. Allahumma ij'al qabrahu raudatan min riyadil jannah. Barulah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itu cara sunatnya, adeq leq empat no, ye ton paling belo. Nah, laguq masaq ilahan mangkin tatkale sembahyang jenazah okep. Nah, saat no jaq kontek-kontek kadu. Nggih. Atau terkadang imam, syarat jari imam, ibu-ibu, terkadang jenazah no ndeqn poloqan kapur barus, ndeqn poloqan kembang lah, ite saq jari juluk selemen tidap, nggih. Ha, itulah resiko dengan jari imam. Makanya pelungguh, sai saq giran tukang pandi, jenazah nike ye bun tesunatan. Apabila nengkah tepandi, tesunatan tepoloq minyak sengeh kadu kapas, kapuk. Lamun ndeq bedoe kapas, kapuk. Leq penenteng, eleq edung, eleq beweh, eleq kentok, eleq kelelek, eleq bawaq apaq narane, angkongan, eleq naen, adeq saq sengeh jenazah. Mule ite saq jari imam husuq te bedoe kesaruq. Mbe tande tao, untung ndeq lupaq doe, tebai silaq nggih. Nah, ye bun araq kembang, nggih. Paling kurang kapur barus untuk meredakan atau menghilangkan, mengurangi bau almarhum, almarhumah. Nggih. Nah, niki tugas pelungguh-pelungguh niki saq betugas untuk pandi jenazah, kapan jenazah, ye entat tesunatan. Nggih, adeq sambe kadu kapas, poloq minyak sengeh. Minyak sengeh, minyak sengeh, ape aran minyak sengeh? Saq tejual-jual no. Karena araq khusus minyak sengeh untuk dengan mati no. Nggih, penenteng-penenteng loang edung, loang beweh kentok, tamaqan kapas-kapas no, naen, lampak naen, meno. Nggih. Nah, adeq saq kembe untuk mengurangi bau. Ye but tesunatan, misal tenani mati lemaq aru, ye paling afdol sebenar. Nggih. Paling afdol lebih cepat kita makamkan. Istilah dengan toaq ndan sampai bemalem. Itu secara hukumnya. Karena setiap orang yang meninggal dunia permohonannya kepada Allah, "Ya Allah, ajiluni, ya Allah." Jelapan gaq mayal adeq karu sampai kubur. Itulah penunasan orang dengan mati telang. Angkaq nunas maraq nike, seren serminan, seren aru rasaq ruen nikmat Allah Taala saq araq leq kubur yang namanya raudatun min riyadil jannah. Seren aru bedait kance Deside Nabi, seren saran aru rasaq nikmat-nikmat saq araq leq surge, ye bun sampai nunas tipaq Deside Allah. Ajiluni, jelapan jauq jok kubur. Nah, leman hadis nike tesunatan tearuan. Jauq no jok kuburan. Mbe kenan aruan? Lamun wah araq dengan saq kali kubur, lamun wah araq saq yaq piaq kurung batang, lamun wah araq tukang pandi, lamun wah araq dengan saq tao sembahyangan, baruq maraq nike. Ndak mele gopoh-gopoh saq yaq kaliat kubur. Nggih, masih ujan. Mbe nante lalo gopoh-gopoh lalo ngali. Nggih. Ndak kena jelap-jelap, sai tukang pandi, sai tukang bokos, sai jari sembahyang tebareh. Yen wah lengkap sano, baruq aruan. Ndak salaq telimaq aruan, aruan, aruan. Tukang pandi ndak araq, tukang kali ndak araq, mbe tante aruan. Apabila wah lengkap, baru kita segerakan ke kuburan. Itu sunnahnya secara hukum agama. Nggih. Laguq anak ento Malaysia ne antih. Nih, lakaq lamun araq harepan, jandin kembe. Laguq lamun araq harepan, silaq aruan bae. Nggih, masih juaq dakaq ne dateng tetep ne mati. Laguq tuan guru ndeqman dateng, tuan guru araq tadah, ndaraq tukang telkin bareh. Ndaraq tukang takziah bareh, ndaraq tukang sembahyang bareh, ulih sipin ate. Dakaq santih semendaq. Ndaq santih due jelo no doang nggih. Ndaq santih sekali sejelo ne uleq langan Mekah, ado bilin wah dakaq jari tuan guru nggih. Lah, laguq tao hebat jaliq gelanggang papah no. Laun kene zohor, zohor wah. Dakaq kene tuan guru, ado pade petihet kance tuan guru. Tebilin lamun to yang nggih. Ah, to kubur atau ndait bareh. Nah, seperti itu memang secara hukumnya lah laguq lebih laluq neno nggih. Nah, Bapak Ibu, nikilah kesimpulan pengajian mangkin malam niki. Mudah-mudahan ada manfaatnya, ada barokahnya. Amin ya rabbal alamin.